Txiv Vam Tub los txiv Khwb los txiv Nom Loob thiab kuv txiv thiab. Sawv daws kuj muaj tij Paj Txoov los cov tij laug li tij Tooj Ntxwg thiab tij Vam Meej sawv daws los sab Vias Cas los sab Luam Nam Tha los thiab yom. Thiab peb cov nyob rau Phoos Xab Vam los cov nyob rau sab Noom Hej los kuj tuaj thiab. Ces peb kuj yog hais tias tuaj tsis txhua txhua los tab sis yeej yog taag nab tej lab hoom kej tuaj txhij thiab na. Ces nws yog ib hnub zoo. Koj wb los yog ua ntej tshaj ces kuv yeej ê kab phaj nrog tij Paj Txoov cov kham hem na, los mus rau txiv Yeej los, tij Xwm Xwm los, los rau tij Tooj Ntxwg, tij Vam Meej sawv daws muaj kham hem los ntawd kuv ê kab phaj nrog yom. Ib qho kuv yeej pom tias sawv daws yeej ua tau zoo nyob rau tej lab hoom kej, yog qhov no xum xwm. Vim li cas peb thiaj li pheej ua nyob rau nyias hoom kej yeej vim yog hais tias kev sib pheej pha ntawm npaag nab viaj ntawd mas nws kuj tsis cam pes yuav kuam mus deb deb heev thiab, yam li ua neeb ua yaig ua tej npo los yog tej yam es nws yuav sib pab tsis tau hla kheem tej ntawd no ces nws tsis cam pes ces thiaj li ua pes cub no yom. Ces qhov no yog ib qho zoo. Raws li mloog los no ces tias tej lab hoom kej kuj puav leej ua tau lawm thiab. Ces peb paub li no lawm ces peb yuav xab nab xab num kom tej lab hoom kej ntawd xwb toj thiab phat thab nas kom nws zoo tshaj qub tuaj mus ntxiv xwb yom. Ces ib qho mas kuv xav phawm mas kuv phawm rau qhov hais tias cov niam cov txiv sawv daws ib co no mas tsis nyob rau peb kuj npam ap na. Ces peb cov hluas los mus rau tij Paj Txoov los tij Tooj Ntxwg los txiv Yeej los los peb cov no cov coob no ces peb ho yog cov ib yam li lawv hais ho siv lub technology than xab maim me ntsis nrog ces peb muaj WhatsApp muaj kuj no ces peb ho twb yeej sib laij piaj hauv kuj WhatsApp me ntsis lawm. Ces puas tab tij Paj Txoov kuj hais ib los yom, tab sis kuv xav tias tam sim no peb kuj yog muaj taag nab tej lab hoom kej tuaj yog sawv daws pom zoo no los peb sib laij piaj seb nws ho pais tau li cas. Kuv xav tias ib yam li hnub, qhov no mas tham ib mas yog txiv Yeej yog tus xab nws os, tab sis kuv xav tias peb sawv daws coob coob leej tej zaum sawv daws yeej xav laib thiab tab sis mas tsis tau xab nws thiab ces hnub ntawd txiv Yeej kuj xab nws ib qho, ib qhov rau hauv kuj WhatsApp yog hais tias nyob li lwm cuab xeem na mas lawv muaj tus nres xeem na, tus nres xeem, tus nres xeem no mas yog tsis yog ib tug nom ntawm xeem ntawd, tsis yog ib tug yuav txiav txim plaub ntug tau tag nrho rau cuab xeem ntawd, tab sis nws yuav yog tus li yog lub kaus roos na, yog lub kaus roos los yog nws yuav yog tus yog muab piv li tej nkawj tej daiv uas tej ces nws yog tus vaj na yom, yog tus thawj, tab sis mas nws tsis yog tus yuav txiav txim plaub ntug tag nrho sawv daws, tej nws yog tus coj sawv daws. Ces peb tsev li coj tauj na, ib yam li puas tab txiv Yeej tham ntawd los mus rau tej lab khoom kej tham ntawd mas peb yeej muaj pes koom thwm muaj muaj no tab sis mas nws tseem muaj lwm phaj xuaj sab nraud los pab pun nrog yom. Ces qhov hnub txiv Yeej xab nws no mas nws yog ib qho tias xab phob kiag peb tsev li coj tauj no xwb, xab phob peb tsev li coj tauj no xwb es kom peb muaj ib tug los nres xeem rau peb tsev li coj tauj no na. Kuv xav tias ua kaj zoo mo no, tag nab ntawm tej lab kheem tej lab cub kuj tuaj txhij thiab ces sawv daws sim muab kham hem thiab seb peb puas yuav khoob khuab qhov no. Yuav khoob khuab qhov no kuv xav tias nws kuj yog ua kaj zoo rau peb mo no. Koj wb mas kuv muab kham hem li no na, yog hais tias peb khoob khuab qhov no na mas xab phob li ntawm kuv xuaj tua no ces kuv xav hais tias tus nres xeem no ces peb xaiv los ua ib tug nres xeem ib tug coj peb ces yeej yog peb niam peb txiv kiag ntag, ces peb yeej yuav hwm nws thiab lwm leej lwm tus peb mus txog rau lwm qhov ntsib lwm xeem los yog ntsib lwm leej lwm tus lawv noog hais tias Nej tus coj tag nrho nej ces lis coj tauj no yog leej twg no ces peb yuav ing rau tus ntawd, peb yuav ing tias yog tus no na. Ces tus no ces yog tus roos peb tag nrho ntag na. Tab sis phwm li no, peb phais nais ntawm peb tsev lis coj tauj ces peb tsis txhob hais tias muaj teeb meem ces kom yawg txiav txim, muaj dab tsi los xab nawm rau yawg, yawg tus coj, tsis yog li ntawd na. Nws yog tus roos peb xwb. Nws muaj teeb meem ces cov tswv yim ces tawm los ntawm peb. Sawv daws sib lab dom khuam khib hem, ces mam li xab nawm rau tus coj, ces tus coj ntawd mam li los phib cab lab nas hais tias, sawv daws pom zoo li no ces kuv ua tus tawm ncauj tawm lus na, ces nws mam li ua tus tawm ncauj tawm lus theej sawv daws no na. Ces li puas tab tham ntawd, qhov no mas yog hais tias kos lab nis xus mus hais tias muaj plaub muaj ntug pom nws yog ab cab yog plaub ntug loj los yog li cas tej na, yog qhov no mas nyob kuv yaj xwb os yog. Peb tsis paub yav tom ntej kaj ntug tag kis xyov nws yuav muaj dab tsi na yog. Kos lab nis xus mus tua yaj hais tias ib tug nyob Laj Xaus no xav yog peb tsev neeg no kiag, ho lam muaj neeg phem cia li muab ntaus los muab tua es tag lub neej txoj sia ntawd, leej twg yuav yog tus daws no ces tam no ces koj yuav pov kuv, kuv yuav pov koj ces tsis laib no ces peb yuav tau khoob khuab ces sawv daws muab tswv yim ces xub thaib ces yuav mus ing rau tus coj no yog tus los phib cab lab nas, yog muab piv li hauv nom hauv tswv ces yog tus pab thas hauv xab phas na, nws xaam luam cov kham khib kham hem ntawm xab mas xib xab phas tas los ces nws tav txim no yog los yog nws xaam luam los. Yog tias sawv daws pom zoo no ces kuv xav tias hmo no peb khoob khuab qhov no, mas tus nres xeem no ces hnub ntawd peb tham tham hauv kuj los app ces sawv daws mas tus muaj kham hem li cas los kuj muaj na, tab sis kuv xav tias tus tham tau zoo tshaj plaws ces yog tij Paj Txoov thiab Tsis Yeej nkawd yog tham txog ntawm qhov xaiv tus nres xeem no yog. Peb tsis thwm hais tias nws yuav tsum yog tus kawm ntawv siab tshaj plaws, peb tsis thwm hais tias nws yuav tsum yog tus txawj ntse tshaj plaws, peb tsis thwm hais tias nws yuav tsum yog tus keej txhua txhua fab. Keej txhua fab no mas tsis mais khuam hais tias kod mais los keej, ntaub ntawv los kawm siab, kev cai Hmoob los txawj, dab tsi los txawj, peb tsis thwm hais tias nws yuav hop dab npaum ntawd, tab sis mas toob tos yog khun xom npab ntawm nws. Khun xom npab ntawm nws no ces yog txoj kev coj ntawm nws, nws yog tus peb feem coob nyiam thiab hwm tau, yog thiab sawv daws yeej hwm thiab mloog thiab yuav thiab sawv daws feem coob yog xaiv nws no xav. Ces kuv xav tias tus no yog tus muaj khun xom npab khov thuab yuav los ua tus nres xeem yog. Kuv muab pawj li no me ntsis rau sawv daws, es sawv daws muaj kham hem, sawv daws muaj kham hem tias ib, puas tau txog lub sij hawm peb xaiv los peb xav txog peb tus nres los yog tus coj los yog lub kaus roos peb tsev lis cob tauj. Yog tias sawv daws xav tias yog no ces peb khoob khuab toj, sawv daws tias tsis tau yog lub sij hawm no ces qhov no muab tham txog qhov no xwb, peb hloov hom qhov tshiab tham los tau no na. Kuv muab phwm li ntawd, yog sawv daws muaj kham hem seb yog tias sawv daws pom zoo tias o yog lub sij hawm los peb yuav tau khoob khuab txog qhov no, yuav tau xav txog qhov no, peb sib tham phib cab lab nas txog qhov no no ces sawv daws xab nawm kham hem khib kham hem los peb sawv daws khoob khuab seb tag nrho peb cov tuaj ntawm no hmo no thiab noj caj cov tuaj no cab nyob rau ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ບໍ່ mus rau ຫຼວງນ້ຳທາ ອຸດົມໄຊ ບໍ່ rau ໜອງແຮດ ບໍ່ ໂພນສະຫວັນ ບໍ່ leej twg thiaj vaj peb xav pom tias yuav muaj khun xom npab tsim nyog yuav xaiv coj los ua tus nres xeem los yog ua tus nres peb tsev lis cob tauj no ces peb ab cab xab nawm los li ntawm ob lub npe ham peb lub npe. Es peb yuav tau xaiv yom, yuav tau xaiv tab sis mas koj ua ntej tshaj xav kom peb cov niam cov txiv thiab cov tij cov kwv sawv daws xav li no. Yog hais tias feem coob xaiv yus lawm no los yus yuav tau xav hais tias tej zaum feem coob lawv yeej nyiam yus los ua tus nres los yog ua tus coj yom, ces yus los ua tus nres tus coj los kom nkag siab hais tias nws yeej yuav tsis muaj phas lab npaum li cas rau yus na. Nws tsis muaj phas lab npaum li cas rau yus, rau qhov hais tias muaj dab tsi ces yus yog tus coj ces yus yeej yuav muaj xam mas xim coob coob ces xus muab hais tias kawm kom lab nis rau sab plaub ntug no los yus yog tus nte xeem ces yus ntsia kiag seb tag nrho peb tsev li coj tauj no tus kom lab nis plaub ntug hub kas no yuav mob xoom rau leej twg los yog pw xam nrog sawv daws cov es thaub tib li paub ces mob maim rau tus ntawd xwb na yom. Ces tus nte xeem no mas nws muaj nab thib mob maim thiab muaj nab thib kam luam xwb no na. Ces yog tias sawv daws pom zoo no ces kuv xav tias ib, peb xaiv tus ib yog tus nte xeem ces yog tus number ib muaj ib tug. Ces noj caj ntawd yuav tau xaiv li ob tug ham peb tug los yog hais tias plaub tug coj los ua hoo. Hoo no mas taag nab ntawm tej lab khej na, taag nab ntawm tus nte xeem no mas nws khuab khum thaab tag nrho peb tsev li coj tauj nyob teb chaws Nplog no thiab, aj cab kuam mus txog li txiv Paj Yeeb lawv cov nyob Amelikas tib si os. Ces cov hoo no ces peb yuav tau xaiv kom nws kuam mus rau tej lab khoom khej li Luam Nab Tha kom muaj ib tug, Nab Qhov Luam Cas kom muaj ib tug, los rau Xiav Khuam no aj cab ib tug los ob tug yom. Yog rau qhov tias Xiav Khuam no mas coob, nws muaj rau sab Noom Hej los rau Phoos Xab Vam lub no thiab. Ces yog hais tias txawm tsis laib los Xiav Khuam ib tug los yeej tau thiab, ho yog hais tias ob tug no los haj yam zoo. Ces mus xoom thoob rau Nab Qhov Luam Cas ib tug, rau sab Ub Dom Xais Luam Nab Tha los ib tug no ces kuv xav tias peb leeg plaub leeg no ntxiv rau tus pab thas nte xeem ntawd ces muaj plaub leeg no ces kuv xav tias muaj dab tsi no los kiag peb plaub leeg no lawv ua tus nthe sawv daws ces yog sawv daws twb xaiv lawv lawm no ces sawv daws yuav tau mloog peb plaub tus no hais thiab yom. Thiab noj caj ntawd los cov xam mas xim na, cov xam mas xim los xus muab hais tias li peb cov hluas na peb aj cab tsis thwb lwaj los tab sis lawv cov nte xeem no lawv mob lub luag hauj lwm dab tsi txog rau ntawm peb tsev li coj tauj rau peb sawv daws no los peb sawv daws yuav tau twj tuam, yuav tau muaj khuam hav phij xoj pab cov nte xeem no leg lawv cov hauj lwm rau lawv yom, lawv tawm ncauj tawm lus, lawv mob maim nab thib lawm ces peb yog cov khiav no na, kom peb sib pab tau peb tsev neeg li coj tauj na. Li sawv daws tham hnub ntawd tham hauv kuj mas txiv yeej tham ntau na, peb tsev neeg li coj tauj no mas cov zoo, cov txawj ntse los muaj, ces cov es luag zej zog teb chaws hwm thiab luag nyiam los muaj coob lawm na. Tab sis yeej pas xaj caj tsis laib hais tias tseem tshuav qee leej ab cab yog txiv yog kwv yog tij los yog xeeb leej xeeb ntxwv, lawv ab cab tseem txom nyem khaj khwm. Tej zaum kuj tsis yog tias nyob nrog sawv daws ua ib zej ib zog ab cab nyob qab caij qab cais ces tej zaum luag hmab luag suav cov nyob ze tsis nyiam los kuj muaj, luag lwm xeem sab nraud lwm pab lwm pawg sab nraud tsis nyiam ntxub, luag ab cab muaj kas khut hit los yog muaj kas kod hit dab tsi tib daws tib vaj nws tsis muaj khuam nyuj tib tham tej ntawd na ces peb tsis pom ces peb pab tsis laib na yom, peb pab tsis laib ces los yog nws tsis paub hais tias peb muaj kam kev xav tias peb yuav sib pab peb tsev neeg li coj tauj no ces nws tsis muaj chaw yuav sab laj rau sawv daws na yom. Ces twb hais tias yog peb tsis pom ces peb tsis paub es peb tsis mob siab. Tab sis yog hais tias kom lab nis nws muaj es peb hnov peb paub lawm no ces txawm yog tus txom nyem npaum li cas los peb saib tias nws yeej tsis muaj txim txhaum dab tsi es nws raug iab liam raug caij tsuj xwb ces peb yuav tau hlub yuav tau pab. Nws yog peb me tub me nyuam, nws yog peb neeg tiag tiag, yog peb roj peb ntshav peb tsev li coj tauj no na. Ces yog hais tias kom lab nis xus muab tias kawj khwb nyob khej Noom Hej no ces kiag khej Noom Hej yuav tau xab nawm, xab nawm kiag phaj rau tus taag nab nte xeem rau khej Noom Hej ces muab coj los pw xam txog rau lab dav tus nte xeem khab thuaj pab thej hauv peb tsev neeg. Ces peb kab phaj na, kom lab nis no luag caij tsuj peb tsev neeg lawm tsis tau, peb yuav tsis laib qhov no peb yuav tau keb khais qhov no na. Qhov no yog puas tsis yog tias puas tus no xwb tab sis luag saib tsis tau tag nrho peb tsev neeg lawm os na ces peb yuav tau sib tawm tswv yim, ຊິສົນທະນາ ຊິພິຈາລະນາເຈ ມົວຄຳເຫັນກະຕັນທໍ ລອເຈ ຕູນເດແສງຕູຈໍ້ນະ ເປເຈໜຶ່ງລີເຈົ້າເຕົ້ານໍ ເຈເຈເຈ ຢວລີນໍນະ ມອບໝາຍຕົວຕູນໍ ເຕີເຈົ້າເຕີລຸງນະ ມອບໝາຍຕົວຕູນໍ ໝູເຂຍເຈົ້າຫຼືນໍນະ ໝູຖາທົ່ງເປົານໍນະ ໝູດາເຈົ້າຫຼືນໍ ສຸດທ້າຍລອຕໍ່ການລອລາຍງານຕົວຕູນເດແສງ ອາດຈະແຈ້ງໂຕຈໍ ສະມາຊິກຈະໄດ້ເດເປ ເດີເຕົ້າຂໍແຕ່ໃໝ່ນໍ ເຕຍລີນໍນະ ເຈເປແກ້ໄຂເຕົ້າຂໍແຕ່ໃໝ່ນໍລີນໍນະ ກູສາຍເຕຍຢາຍເຕຍເປມົວລີນໍ ມາເປເຈົ້າເກຊິປາ ເປເຈໜຶ່ງລີເຈົ້າເຕົ້ານໍ ໜຶ່ງຢວ ຢອງແທ້ໜຶ່ງຢວ ເປັນລະບົບລະບຽບ ຢາເຈໜຶ່ງຢວ ປາເຕົ້າສະເດີດ້ວຍ ຈີຢອງເລເນໂນນໍ ເປຈີມົວຂໍນໍເຈ ເຈົ້າກໍລອກໍດີກໍກໍປົວ ເຈົ້າກູລອກູດີກູກໍປົວນະເຈ ຢອງກໍເລ ຢູ່ ຕື້ສາສາເຕົ້າເກປາລອຈີມົວຂໍນໍນະເຈ ຢູ່ເຕຕູ ເຈົ້າເລຍຢອເຈ ອາດຈະ ເລລະໃຫ້ ຍອງ ຖອ ເກປາລອງເດີເກ ຈີເດີ ກຶນເດີຕີເຈ ກູເຕົ້າເກປາ ຫາເຕຕູ ເນີກູຫາ ເລໃຫ້ ຈີຫາຈ້າມົວແຕ່ຊິ ເນີກູຫາເຈ ກາເລຍໂລກູກໍປົວເຈ ກູໝັ່ນດີກູນໍເຈ ເນີຈີເລຍອງເນີເຈ ເນີຈ່ອເຫຍ່ເຈົ້າເນີເຈ ເປຈີເປົາຈີປອຍເຈ ເປປາຈີໄລນໍນະ ເຈຂໍນໍມາ ຈີຢາຍເຈ ອັນນະ ໜຶ່ງຢວຈີເກີດໂຕ ອີຕູຕື່ລອລີຈາ ແຕ່ຊິໜຶ່ງໂອກາດໜຶ່ງຢວເກີດໂຕເປໂສເດີ ໜຶ່ງມົວຕັນທໍແລ້ວ ຈີເປົາເຈ ອາດຈະຢວກູບໍ່ຢວເລຕີຈີເປົາລີ ເຈຢາເຈກໍເລນີ້ເກີດຂຶ້ນນໍ ລອເປເຈຊິປາໄລຢາ ເຈກູມົວຄຳເຫັນ ເປີດປະເດັນນໍ ເມນຈີລິນດາ ເດຍກູກູຂະຫຍາຍຄວາມ ເມນຈີລິນດາ ໂຕສະເດີ ກໍສະເດີ ປໍລຸນເຈຍ ໝູລິນດາ ຢາ ເຈຢາເຈເປມົວໄລຂໍນໍ ລອນະ ລອສະເດີ ຊອສາຍເຈຍ ເຈໜຶ່ງຢວ ຄ້າຍຄືລີຂໍເປໂຕໂອຊູນໍ ໜຶ່ງຈີຢອນະ ຂໍນໍມາໜຶ່ງກວມໄປຮອບດ້ານດ້ວຍ ຂໍໂອຊູນໍມາ ເປໂຕ ຈໍ້ ຍິ່ງຢອດຈິບາຕູລີກູນະ ຍິ່ງຢອດຈິບາຕູລີກູ ເປສືບຕໍ່ລີກູ ຂໍນໍມາສະເພາະເປເກໃຈແລ້ວ ຂົວເກໂອຊູເຈໜຶ່ງຢອດລີກູ ຂໍກູຖານນໍມາຢອດ ໜຶ່ງກວມດາວຂົງເຂດຊັ້ນເດີ ເຈກູເປີດປະເດັນເລັກນ້ອຍ ເຊສະເດີ ມົວຄຳເຫັນນີ້ຈາລາສະເດີແລກປ່ຽນນະ ເລັນໄດ ໂອຈອ ສະເພາະກໍໃຫ້ນ້ອງລອງ